الحديث عن المحبة شائق ورائق، وإن كان في أحيان كثيرة معنا منه الوصف فقط، لكن الله يجعل لنا نصيب إن شاء الله من التحقق بحقائقه. كان يقول سيدي الشيخ محمد بن محمد الحريري عليه رحمة الله، إمام عظيم من العارفين، تلميذ سيدنا الإمام الحبيب محمد بن عبد الله الهدار، شيخ سيدنا الحبيب أبو بكر وسيدنا الحبيب عمر وأئمتنا هؤلاء. كان يقول الشيخ محمد: الحب هذا ثمن وثمرة الدين. ثمن الدين هرجع وثمرته الحكمة المتوصل إليها، وهذا بنص القرآن. أما ثمن الدين قال الله: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، فهو ثمن. كان يقول شيخنا الشيخ محمد عليه رحمة الله، قال: وإن رمت أنك بتستلم البضاعة بدون أن تسلم الثمن فقد رمت المحال، ما يمكن. ولهذا قال سيدنا الحداد: قوم حبهم يجب. فربط المحبة للآل والصحابة بالوجوب. قال الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر: حبهم عندنا مفروض لا نفل مسنون. وأما ثمرة الدين فإن الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي يقول: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل بعد أداء الفرائض حتى أحبه، فإذا أحببته، قال الشيخ محمد: لا تسأل كيف يفعل المحب محبوبه، حتى تسأل كنت سمعه كنت بصره، حتى التصور هذا ما يتأتى إلا قرب لنا المثال لأجل نتصور كيف كنت سمعه كيف كنت بصره. هذا علم ذوق. فالمحبة هي غاية ما يسعى من أجله في هذا الدين من أوله إلى آخره. Masya Allah. Al-mahabbah beliau katakan bicara tentang cinta. Ini kan cinta kepada keluarga Nabi, cinta kepada sahabat Nabi. Bicara cinta itu tidak ada habisnya. Tidak ada habisnya. Dan cinta itu kata Syekh Al-Kabir Salih Al-Wali Muhammad bin Muhammad Al-Hariri. Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Hariri ini terkenal, baru aja meninggal. Luar biasa cintanya kepada Nabi sama keluarga Nabi. Beliau santri dari Habib Muhammad Al-Haddar. Habib Muhammad Al-Haddar ini gurunya Habib Umar, gurunya Habib Abu Bakar Adni, dan gurunya para habaib kebanyakan. Karena satu zaman dengan Habib Al-Qadir bin Ahmad As-Sakaf. Beliau Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Hariri ini, cinta ini adalah harga. Kalau ingin beli surga, beli agama, harus bayar. Ingin selamat harus bayar. Dan buah dari agama, harganya agama, buahnya agama. Kalau kamu, kata beliau, ingin mendapatkan sesuatu, kamu harus bayar, ya kan? Ngelamar anaknya orang harus bayar mahal, mau beli mobil harus bayar. Nah, kamu ingin selamat dalam agama ini harus bayar. Apa bayarannya? Sarana alat untuk kita bayar cinta. Cinta kepada keluarga Nabi, cinta kepada sahabat Nabi. Dalilnya apa? Al-Quran. Mereka ngomong itu dengan dalil Al-Quran dan Sunnah. Qul la as'alukum alayya ajra illa al-mawaddata fil qurbah. Katakan ya Muhammad, kamu berdakwah siang malam ini sehingga waktumu semuanya untuk umatmu ini, katakan saya tidak minta upah darimu. Terima kasih enggak? Pas satu, bayarannya satu ini. Dakwah saya bayarannya kau harus bayar satu, apa? Cintai keluargaku. Bayarannya ini. Ini dalilnya bahwa orang yang selamat agamanya harus bayar dengan apa? Cinta sama keluarga Nabi, cinta sama sahabat Nabi. Yang kamu bayar gak selamat agamanya. Yang kedua, cinta ini adalah buah dari agama ini. Buahnya agama, kalau anda udah sukses, buahnya kembali ke cinta. Kalau anda udah berhasil, lulus, buahnya cinta. Apa dalilnya? Hadits qudsi diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Ada dalilnya. Semua yang ahli sunnah ini ada dalilnya, aulia ini.
Cuma kadang-kadang kita nggak paham. Kita nggak paham, orang lain gagal paham. Itu bedanya. Kalau kita nggak paham, dipahamkan, masya Allah, ini kayak sampai gini kan. Oh. Tapi saudara kita yang lain gagal paham, dipahamkan nggak mau paham. Tidak wapun. Ocol bos. Buah daripada agama ini. Dalilnya Allah, setelah hambaku itu melaksanakannya wajib, kemudian senantiasa menambah dengan yang sunnah, hatta uhibba, sampai aku cinta. Cinta ini menjadi buah dari amal saleh. Kalau aku cinta, aku jadi matanya, untuk dia melihat, aku jadi telinganya. Kata Syekh Muhammad bin Muhammad Hariri, jangan tanya apa yang akan diperbuat dat yang mencintai Allah. Kalau cinta sama hambanya, jangan tanya. Gak bisa kita bayangkan. Hadis ini hanya untuk mendekatkan pemahaman kita. Allah jadi mata, Allah jadi telinganya, melihat dengan kekuasaan Allah, mendengar. Ini hanya perumpamaan aja untuk kita paham. Hakikatnya tidak bisa terbayangkan jika Allah sudah cinta sama hambanya. Karena itu cinta ini luar biasa. Karena Habib Abdul Haddad mengatakan, keluarga Nabi, sahabat Nabi, mereka adalah kaum yang wajib kita cintai, bukan sunnah. Wajib cinta keluarga Nabi, Ahlul Bait, wajib cinta sahabat Nabi, wajib. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir beliau mengatakan, cinta kepada mereka bagiku adalah fardu, wajib, bukan sunnah, wajib. كان يقول أيضا الشيخ محمد رحمه الله قال كل شرائع الدين هذا صلاة صيام زكاة كذا كذا بس ثمرة واحدة الحب فقط ما في شيء ثمرة ثانية. Syekh Muhammad hanya mengatakan semua ini yang diwajibkan oleh Allah ini, salat termasuk puasa, Ramadan, haji, semuanya ini buahnya cinta satu aja. Ini buahnya. Buahnya semua amal soleh yang wajib, yang sunnah, jika diterima oleh Allah, maka buahnya, hadiahnya cinta. قال لأجل تعرف من هذا أن الحب هو القوة التي تتفجر منها جميع الفضائل، ما من فضيلة إلا والحب أساسها. هل هناك أحد يؤذي محبوبه؟ هل هناك أحد يضر محبوبه؟ لا. المحبة وجميع خصال الجمال والفضائل تأتي إلا جميع خصال الفضائل تأتي إلا من المحبة، فهي منبع الفضائل وأساسها. Kenapa kok buahnya hanya cinta? Karena cinta ini adalah sumber semua kebaikan. Kalau Allah menerima ibadah kita, amal soleh kita, mudah-mudahan daurah kita ini diterima oleh Allah, maka buahnya, oleh-olehnya cintanya Allah kepada kita. Cinta tok, jangan bilang tok cinta. Cinta saja, jangan bilang saja kalau cinta. Cinta ini sumber semuanya. Karena tidak mungkin orang akan menyiksa orang yang dicintai. Tidak mungkin orang akan membahayakan orang yang dicintai. Tidak mungkin ada yang membuat susah orang yang dicintai. Pasti yang dicintai itu dibuat hidup bahagia, senang, dan akhirat surga. Maka cinta itu sumber segala-galanya dari kebaikan. لا يمكن أن يكون في قلب إنسان بغض وهو من أهل المحبة التي وصل إلى ثمارها. Tidak mungkin orang itu بغض وهو وصل إلى ثمار محبة، ما يمكن. يبغض أحد ولا ربي يبغض. لا يبغض أحد هو. Tidak mungkin orang itu mendapat cintanya Allah jika di hatinya masih ada kebencian dengan manusia. جاء جماعة إلى سيدنا علي زين العابدين بن الحسين عليه رضوان الله وسلام الله. Alaihissalam. Orang pada beberapa rombongan datang kepada Imam Ali bin Husain, Imam Ali Zainal Abidin. جلسوا في حضرته فذكر بعضهم بعض الصحابة بسوء. Begitu baik. Kemudian mereka di depan Imam Ali Zainal Abidin menyebut
orang lain dengan kejelekan, ngerasani orang. أدبهم بطريقة عجيبة. Imam Ali Zainal Abidin memberikan kepada mereka pelajaran dengan cara yang indah. قال هل أنتم من الذين هاجروا من المهاجرين الأولين من أهل القرب من حضرة النبي اللي ذكرهم الله في القرآن؟ قالوا لا لسنا منهم. Imam Ali tanya, dia habis ngerasain orang nih, nyebut kejelekan orang. Sebentar. Mau tanya sama ente ini termasuk sahabat muhajir apa bukan? Enggak mungkin, sahabat sudah meninggal. Imam Ali Zainal Abidin, tabi'in, ya. Enggak. Kami enggak masuk dalam golongan ayat Al-Quran yang memuji sahabat muhajirin. قال فهل أنتم من الأنصار الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم؟ قالوا لا. Apakah mungkin kamu golongan yang kedua, golongan sahabat Ansar yang mereka itu menyambut orang muhajirin dengan memberikan semua yang dia miliki? Mereka jawab, enggak, kami bukan Ansar, kami bukan muhajirin. قال وأنا أشهد أنكم لستم من الذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Dan yang ketiga yang dipuji Allah dalam Al-Quran, golongan pertama muhajirin, Allah memujinya. Kedua Ansar, Allah memujinya. Ketiga orang yang datang setelah muhajirin Ansar, para tabi'in. Mereka sifatnya apa? Mendoakan, ya Allah ampuni dosa-dosa yang telah lalu dari orang-orang yang telah meninggal dunia, ya Allah. Memuji dan mendoakan mereka. Imam Ali mengatakan, dan saya bersaksi kamu bukan dari golongan yang ketiga itu yang dipuji oleh Allah, yang kerjanya mendoakan saudaranya orang muslim. فالله يرزقنا وإياكم وهؤلاء الشباب بالخصوص الحاضرين في هذه الدورة حقيقة المحبة. ما هو محبة تعليق صورة وإلا محبة مصافحة، هذا سهل. محبة المتابعة القلبية الله يرزقنا منها إن شاء الله أوفر النصيب في خير وعافية. Ini akhir yom talabah bukra yarjiun. Dan beliau mendoakan khususnya yang muda-muda ini ya, karena muda-muda ini tadi sempat lewat tadi terjemah Al-Parashiban kita itu mengatakan, Habib Abu Bakar Adni mengatakan anak yang belum balik itu nisif wali, separuh wali, karena nggak maksiat dia. Separuh wali ini yang belum balik tapi nggak pernah maksiat ya. Nah, kalau belum balik udah kenal segala macam, bukan nisif wali, ini nisif setan ini. Yang belum balik nggak kenal maksiat, ini nisif wali, separuh wali nih. Tinggal nanti kalau sudah balik tergantung yang mendidik. Kalau yang mendidik bagus, istimewa, dididik agama, dididik taat, dididik takwa, maka separuh walinya datang lagi sehingga sempurna menjadi wali. Maka ditarim dulu. Anak muda ini nggak keluar kumis kecuali sudah mukasyif, sudah wali besar. Sekarang sampai kumisnya putih tidak wali-wali. Itu beliau doakan yang muda-muda ini terutama dan semua yang hadir, wanisa ma'ana hunak. Mudah-mudahan Allah berikan kita cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, cinta kepada Ahlul Bait, cinta kepada sahabat dan cinta kepada aulia, dan dapat berkah mereka. كلمة أخيرة وأختم بها لأن وقت الإفطار قريب. لا تضعوا الدين هنا وتسافرون بدونه. بعض الشباب حتى ثيابه أول ما يخرج من المعهد يتغير. ترى في الصور أحوال ثانية بعدين. مقتضى المحبة الذي تعلمتموه عند الحبيب حسن شلوا معكم. آداب، أخلاق، صلاة، عبادة، بر والدين، مجالس علم، حيثما كنتم في أي منطقة وفي أي بلد لا تضعوها هنا. حتى بعض الشباب حتى حلاقة شعره إذا خرج للعيد علق حلاقة ما تليق بطالب علم ولا تليق بمحب للصالحين. فهذه وصية لنفسي ولكم. الله يحفظكم ويبارك فينا وفيكم. الحمد لله على الحضور معكم. إن شاء الله ننال بركتكم وبركة من نلتم، بركة حبيبنا حسن وأشياخه الكرام وآبائه أجمعين، والحمد لله رب العالمين والعفو منكم. Pesan beliau kepada santri yang mau pulang, ya perhatikan ini pesannya Ustadz juga. Cintanya antum kepada guru, kepada ilmu, jangan antum tinggal di pondok, bawa pulang. Terapkan apa yang antum disuruh di pondok, sholat jamaah, sunnah-sunnah Nabi, terapkan sampai di rumah. Sangat disayangkan kata beliau sebagian santri
pulang dari pondok liburan, karena antum ini malam ini sudah boleh meninggalkan pondok bagi yang orang tuanya datang atau besok pagi. Sebagian santri itu ketika dia meninggalkan pondok pakaiannya udah berubah. Sampai di rumah yang biasanya pakai baju takwa sarung, pakai kaos, pakai jin. Lebaran rambutnya udah berubah. Kalau di pondok rambutnya rapi, di sana ada disemir merah, kuning, hijau kayak kucing. Nah, ya, jangan eman, ya. Ini kemuliaan. Ini kemuliaan. Antum mau rubah, antum mau ganti yang mulia dengan yang hina, ini enggak pas. Ini yang berharga dengan yang rendah, ini enggak pas, ya. Siap untuk tetap, insyaallah ya. Eman, kamu diharapkan untuk jadi orang mulia dunia, mulia akhirat. Dan terakhir pesan Ustaz, teman, awas teman orang tua santri, awas teman anak-anak Anda. Lihat dan seleksi, walaupun anak pondok. Kita sekarang udah nggak percaya dengan siapapun, harus hati-hati. Berapa banyak pondok kecolongan. Teman anak Anda perhatikan, jangan sampai berteman dengan yang salah, yang nantinya berubah jadi anak yang salah. Naudzubillah.